Vous êtes un beau ciel d'automne clair et rose, mais la tristesse en moi monte comme la mer et laisse un refluent sur ma lèvre morose. Le souvenir cuisant de mon limon amer, la main glisse en vain sur mon sein qui part, mais qu'elle cherche à vie est un lieu saccagé par la griffe et la dent féroce de la femme. Ne cherchez plus mon cœur, les bêtes l'ont mangé. Mon cœur est un balai flétri par la cohue. On s'y coule, on s'y tue, on s'y prend aux cheveux. Un parfum d'ange autour de votre gorge. Oh beauté, dur fléau des âmes, tu le veux. Avec tes yeux de feu brillants comme des fèves, calcite ces lambeaux qu'ont épargné les bêtes. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Où l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe. Sous les coupes du bélier infatigable et lourd, il me semble percé par ce choc monotone. On cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été. Voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre. Tous beauté, mais tout aujourd'hui m'est amer. Et rien ni votre amour, ni le boudoir, ni l'art ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Pourtant, aimez-moi tendre cœur. Soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant. Amant douceur, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche, la tombe battant, elle est avide. Ah, laissez-moi mon front posé sur vos genoux. Goûtez en regrettant l'été blanc et torride de l'arrière-saison, le rayon jaune et doux. Je veux bâtir pour toi, ma donne, ma maîtresse, un hôtel souterrain au fond de ma détresse, et creuser dans le coin le plus noir de mon cœur, loin du désir mondain et du regard manqueur, une niche d'azur et d'or tout émaillée, où tu dresseras statues émerveillées avec mes vers polis, treillis d'un pur métal, savamment constellé de rimes de cristal. Je ferai pour ta fête une énorme couronne, et dans ma jalousie, ô mortelle madone, je serai te tailler un manteau de façon barbare, roide et lourd, et doublé de soupçons d'homme. Une guérite enfermera tes charmes, non, de perles brodées et de toutes mes larmes. La robe, ce sera mon désir frémissant, onduleux, ton désir qui monte et qui descend. Au point se balance, au vallon se repose, et revêt d'un baiser tout ton corps blanc et rose. Je te ferai de mon respect de beaux souliers, de satin, par tes pieds divins humiliés, qui, les emprisonnant dans une molle étreinte, comme une moule fidèle, en garderont l'empreinte. Si je ne puis malgré tout mon art diligent, pour marchepied tailler une lune d'argent, je mettrai le serpent qui me mord les entrailles sur tes talons afin que tu foules et railles, reine victorieuse et féconde en rachat, le monstre tout gonflé de haine et de crachat, paiera mes pensées, rangées comme les cierges, devant l'autel fleuri de la reine des vierges, étoilant de reflets le plafond peint en bleu, de regarder toujours avec des yeux de feu, et comme tout en moi te chérit et t'admire, tout se fera banjoin, encens, oliment, mire, et sans cesse vers toi, sommeil blanc et neigeux, en vapeur montra mon esprit orageux, enfin pour contempler ton rôle de mari, et pour mêler l'amour avec la barbarie, volupté noire des sept péchés capitaux, bourreau plein de remords, je ferai sept couteaux, bien affilés, et comme un jongleur insensible, prenant le plus profond de ton amour pour cible, je les planterai tous dans ton cœur sanglotant, dans ton cœur ruisselant. Quoi que tes sourcils méchants te donnent un air étrange, tu n'es pas celui d'un ange, sorcière aux yeux alléchants, je t'adore, ma frivole, ma terrible passion, avec la dévotion du prêtre pour son idole, le désert et la forêt, en bombe tes tresses rudes, ta tête a les attitudes de l'énigme et du secret, ta chair le parfum rose, comme autour d'un encensoir. Tu charmes comme le soir, nymphe ténébreuse et chaude. Ah, les filtres les plus forts ne valent pas ta paresse, et tu connais la caresse qui fait revivre les morts. Les hanches sont amoureuses, et ton dos et tes seins, et tu ravis les coussins par tes poses langoureuses. Quelquefois pour apaiser ta rage mystérieuse, prodigue sérieuse la morsure et le baiser. Tu me déchires ma brune avec un rire moqueur, et puis tu mets sur mon cœur ton œil doux comme la lune. Sous tes souliers de satin, sous tes charmants pieds de soie, moi je mets ma grande joie, mon génie en mon destin, mon âme par toi guérie. Par toi, lumière et couleur, explosion de chaleur, dans ma noire Sibérie. Imaginez Diane, un galant d'équipage, parcourant les forêts ou battant les alliés. Cheveux ou gorge au vent, s'enivrant de tapage, superbe et défilant les meilleurs cavaliers. Avez-vous vu Erwin, amante du carnage, excitant à l'assaut pour un peuple sans souliers, la joue et l'œil en feu, jouant son personnage, et montant sabre au poing, les royaux escaliers, telle la Sicina, mais la douce guerrière, à l'âme charitable autant de meurtrières, son courage affolé de poudre et de tambour. Devant les suppliants, c'est même pas les armes, et son cœur ravagé par la flamme a toujours pour qui s'en montre-t-il un réservoir de larmes. Au pays parfumé que le soleil caresse, j'ai connu sur un dais d'arbres tout empourpé, et de palmiers tout bleus sur les yeux la paresse, une dame créole au charme ignoré. Son teint
et pâle et chaud, la brune enchanteresse, à le cou des airs, noblement maniéré, grande et svelte, en marchant comme une chanteresse, son sourire est tranquille et ses yeux assurés. Vous alliez madame au vrai pays de gloire, sur les bords de la Seine ou de la Verte Loire, elle digne d'orner les antiques manoirs. Vous feriez à l'abri des ombreuses retraites, fermer mille sommets dans le cœur des poètes, que vos grands yeux rendraient plus soumis que vos noirs. Dis-moi, ton cœur, parfois s'envole-t-il à gâte, loin du noir océan de l'immensité, vers un autre océan où la splendeur éclate, bleu clair profond, ainsi que la virginité. Dis-moi, ton cœur, parfois s'envole-t-il à gâte, la mer, la vaste mer, console nos labeurs. Quel démon a doté la mer, rauque chanteuse, accompagne l'immense orgue des vents grondeurs, de cette fonction sublime de berceuse. La mer, la vaste mer, console nos labeurs. Emporte-moi wagon, enlève-moi frégate, loin, loin, ici la boue est faite de nos pleurs. Il est vrai que parfois le triste cœur d'agate dise loin des remords, des crimes, des douleurs. Emporte-moi wagon, enlève-moi frégate, comme vous êtes loin, paradis parfumé, où sous un clair azur, tout n'est qu'amour et joie, où tout ce que l'on aime est digne d'être aimé, où dans la volupté pure le cœur se noie, comme vous êtes loin, paradis parfumé. Et le vert paradis des amours enfantines, les courses, les chansons, les baisers, les bouquets, les violons vibrants derrière les collines, avec les brocs, le vin, le soir dans les bosquets, mais le vert paradis des amours enfantines, innocent paradis, plein de plaisirs furtifs, est-il déjà plus loin que l'Inde et que la Chine? Peut-on le rappeler avec les cris plaintifs et l'aimer encore d'une voix argentine? L'innocent paradis plein de plaisirs furtifs, comme les anges à l'œil fauve, je reviendrai dans ton alcôve, et vers toi glisserai sans bruit, avec les ombres de la nuit. Je te donnerai ma brune, des baisers froids comme la lune, et des caresses de serpent autour d'une fosse rampant. Quand viendra le matin livide, tu trouveras ma place vide, et jusqu'au soir, il fera froid. Comme d'autres parlent la tendresse sur ta vie et sur ta jeunesse, moi je veux régner par l'effroi. Ils me disent, tes yeux clairs comme le cristal, pour toi bizarre amant, quel est donc mon mérite? Toi charmante et tais-toi, mon cœur que tout hérite. Accepter la candeur et l'antique animal ne veut pas te montrer son secret infernal. Berceuse dont la main au long sommeil m'invite, ni sa noire légende avec la flamme écrite. Je hais la passion et l'esprit me fait mal. Aimons-nous de chemin, amour dans sa guérite. Ténébreux embusqué, bande son arc fatal. Je connais les engins de son vieil arsenal. Crime, horreur et folie, ô pâle Marguerite. Comme moi, n'es-tu pas un soleil automnal? Ô massif blanche, ô massif froide Marguerite. Le soir, la lune rêve avec plus de paresse, ainsi qu'une beauté sur de nombreux coussins, que ma main distraite et légère caresse, avant de s'endormir, le contour de ses seins. Sur le dos satiné, ses molles avalanches, mourante, elle se livre aux longues pamoissons, et promène ses yeux sur les visions blanches, monte dans l'azur comme des floraisons. Quand parfois sur ce globe, en sa longueur oisie, elle laisse filer une larme furtive, un poète pieux, ennemi du sommeil, dans le creux de sa main, prend cette larme pâle, au reflet hérissé comme un fragment d'opale, et la met dans son cœur, loin des yeux du soleil. Du soleil.